Ning World Mission Society Church of God ni member mui tongkhe ang belai no tongthokano o video ni naro sogikha hanai ning kubui lama naitogui manai o channel ni bisingtui ang saimano nini hamjakmani motha Church of God o mothano tui ning mungsa phano negative kok khunanani musungjagya ningano joliui togui mano soitanano rohorka hanoi nono pheblongna bagui rohorka hanoi ning kha kaui tongui mano hiya ang poito khayo ang mano naisajak bagile o video snamya hanai ning kha ke philei mathangjak tung hunise ang musungjago ubuino ang nini ola mathangjak tung hanai nayo abo kristono kosolke nono hamjak manise ning kubuino naitoguino World Mission Society Church of God sogikha hanai ang wansugo hiaba ang khanang suguino okokno masao ning phemlok jakha tata lamao se ning sogikha hanai ning hinimano hi ang kubui labao no tongo hanai khalokdi khajani takhok te bukhuk ning poito khlaimani abono kubuide na tatal amjogui nainani tamo thangnaiba nini ning World Mission Society Church of God no kubuino hinnai haipano bisoi aboya kubuino World Mission Society Church of God tatal hinke tamo ngai paithago ning jotto saimanibo World Mission Society Church of God ni ukologo rikthanai hinke abonini musungtuino ongnai haino hai jisuni bagi kroso tewaisa thipegilak anaro Kebangma proman tongo aborokno ning khnadi naidi te bujidi World Mission Society Church of God no tui kaisa playlist namjak tongo aro thangi kaisa ke video naidi phari singtino ama kaitrok sini basungo phaike borok kebangma question kebangma singmung tubi phayo singbotiniwo borokno singlayano number 1 World Mission Society Church of God hilingo pasobar khlaike dukhu dosari yakni katinai hinai tei thigila khinai ang sanghong phiringo 1,46,000 borok sibise suknahau thangnai hinai abo borok sijak tongmale The Mystery of God and the Spring of Water of Life chapter 6 o sijak tongo phiaba o ama kaitoro kwbangma borok no million borok no lama koroi 500 bar khlajak borok these thigila hinke bahaike suknahau thangnai yang 1,46,000 simise suknahau thangnai hinke tei tongnai rokle tamongnai ahaino lama ta korobaidi yapang bijak scientist no tui World Mission Society Church of God firingo sal hinke apa kaitor tal hinke ama kaitor hinai represent khlayo hinai o ama kaitor apa kaitor o Joseph no se ma khulomo sing saimano hinke o Joseph le saboni represent ongnai number 3 ang sanghong thithangka bo Jesus se ongi manya bo thangi basamani probo mungsapano kurei number 4 jahangilja ama kaitor hini sak no go suino tongke tamni bagi bo sermon salsapono ria ong ubikok tamo saideman bo sermon rewi manya number 5 ang hai criticize khlanya rokno boni supernatural power by tamo mungsabo khlaimanya bole sakbai thang tongoba number 6 jahangilja thithangmani jagulo ning tamo khlainai number 7 ang sanghong no kaitor hinke bo bahaike Christian English ni sakang buddha no khulmui ma tongkha number 8 ama kaitono hamjuk katal hinke bo saboni hamjuk eba hik onginai tabugle bo saboni hik number 9 Jisu tewaisa thiyase hinai Bible saw hinke ang sanghong tamni tewaisa thipaikya number 10 jahangilja tambu kathang tongkho thangi naidi kaitode na kaitoria saimanano boba we love you international NGOs ni chairman che number 11 elembangni pokrok bai tamni World Mission Society Church of God ni kok gothogya naidi room 6 ni 9 samung 1 ni 11 Isaiah 45 ni 22 Isaiah 43 ni 10 1 Timothy 1 ni 17 o Bible no se gosilia hinke o World Mission Society Church of God no gosiui ning gaijanai de Revelation 21 ni tino sawo ketal Jerusalem suknahani okhori haika hinke suknahale sabo ketal Jerusalem le sabo number 13 wila norokno World Mission Society Church of God ni grupo dapro tamni jahangil jani kok huitonikha borokni chererok tongmani rokno tamni bagi huitonikha aborno singke tamni abo physical che hinisa holano se naide hini nono sayade number 14 access wow hini NGOs ni bisingtui tiporo tamni bagi haphaikha number 15 ning puila puro swari tongo hinke somso khlaimani bagi saw songsara phaiga hinke shaitan boto borogong khamo ning nakarjaktui bobo nakarjagui man khamo number 16 Revelation bijabo Jisu nukjakmani abo South Korea ni ang sanghong deong khana
Number 17 apa kaitoni hik ama kaitor hinke tewaisa hamjugle sabong pinai. Number 18 tamnei Korea o jisu faipinai hinai mungsa thayo phano kisi sapano srai krui. Number 19 Jahangilja thigilagde tamo. Kwbangma singmung ang o singmung rokno norok ni thani rewi rikha. Ama kaitor ni thani ubo tei kubui poito khlainok ni thani ubo o singmung no tuwi borok ama kaitor ni bosngo thangi mano. Kaitor norok jotono hamari khlaitun next o ama kaitor no tuite o video khlaimana bagui norok ani bagui suriwi tongdi. Hambai kaitor norok jotono hamari khlaitun. Amen.